Kamalpurni Nagphul VC Sailena Police Thanani bisingo khopjak Rajmohan Parani tongnai Sunil Debbarmani e-rickshaw Bajaj Gogo auto paimani 3 mas se wngkho. Abono sabo jani horo hor phwnangwi sogwi kwlangkha. Nukhung cholina bagwi loan naharwi installment bo paimani o e-rickshaw. Tini thanao thangwi FIR khlainai hinwi sakha tei o samung sitra bai gwdaljak borokno naitugwi romnani bagwi koikha police no. Ani gari miya horo sabo jani hor 11ta somoyo sogwi tongma thani hor dia. Hingke abono aro nahara kono ang ma tisa. Loan bai, loan nawa kono installment hisabo gari kaisa namani. Koi mas wngkha? Gari wngkha 3 mas running choli tong. Sobo sok langkha? Abo saimiya horo sok langkha sabo jani. Kebo bai nwng age walaijak rok to tong? Abo to para o to tongo, kaisa kusu bai kutu khata waisa waisa tong nai nai kami o to joto kuno. Sondeho rok, sondeho rok to tong? Sondeho hai mone tongo, sondeho hai mone tongo, abo tini ang thana thangkai phira khenai. Thana se kasa kwrang khana me thana phaikha, phaikha bro joto kasa kwrang kha. Nini mung tamo? Bumung kha Sunil Debbarma. Bothai? Bothai wngkha? Bothai wngkha Rajmohan Para Boro Rukuma. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू, सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply.